ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 135 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯌꯣ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯊꯕꯅꯤ खुदक लखा लखा कया कोई हाथ मनीयल अराइब नती लांगुलत्लिब सिरोंग पान तांगजदुगी मतेंग पुमनमक साइदना चाबदगी नोंपोक माइकय असोमदि इताक थाकलबनि अमाइब तोलेंगी माइकय असोमदसु मंगाइरि सी योलिंग नुंबिरे लदन अमुक तोइबा खावांग खंग सुरु नै मतम दिल्ली पलैतन चतखिबना अयुक यंदांगन बसिदा पुरेन खुल असिगी अकोइबदा लाइरंबा नाइरंबा तिनु लाइमु तंखाइमुकी सांगदी पुंगताक तंग हातप लोइख्रे अमाइबा तोलेंगी मसासी मसिदि यारुइदौरि मागी थबाक याइ फाउ नंगल्ला सोमदगी थिलकलिबा खुलाइसि अराइबा खुलाइदि नत्ते कैरेंगसे खुलाइ ओइबनिना मसासे हिदाक लंगथक थादना अवा पोथादबा तारबदि सुंगसोइ सोइदन महो मरेन सेल्लदना मागी मसा पुमनमक संदोरक्तुना खुदोंग थिबा तमथिनिंगाइ मसकम ओइरक्लगनि हाइबदु मांगथा मरम अदुना सी योलिंग नुंबिरेलगी मथक अदुदा मांगना तोंगना अयुक थिलनाइदना अहिंग सुपा मांगना लांथेंगरमदो मिकोप असिददि माग फल लाउना सोंखरगा पुरेन खोलगी खुनुंग माइकय असोमदा सिटी ममांग थाना पाइसिनख्रे मांगना पाइरक्लिबसि अतै मफम नत्ते इबदो पाखंबगी लाइबुंग लैरिबदुगी लांपाक मयाइदुदा मसादो लैमाइदा लोंग पोप लाउना तारि नोंदुला त्याथक पाइरमबदि सोरमपि होली अमाइबा तोलेन ममित्तु तरंग सलि नोंपोका नोंगसुपकदि मचानिपा अनिमक्तुना सुरु नैरि अवांग अदुदि लैत्रगुम्बनि तिन्मु लैमु तरा कुन खक्ता ngaibado पुमना अयुक असिदा हाले हाइरेगा खुनगे लामी सिंग अदु खुनजिल्ला सोमदा अवा पोथानरगा लैरबनि अमाइबा तोले सोरमपि होलमनगा महा न्याक्तंग ममिन अदु उइसन्ना पोथाख्रिबा ओइरे मतम असिदा माकी मित्सना माकी ममिन असिदा उरेबसि अतै करिसु नत्ति माकी मसानुपि मयोंबिदो मसामदो चमो इफा फाना माकी माइकैबु येंगना यामना वारो मित्येंग अमदा मित्येंग तमलिबदो उरे ममाई ममित अदुसु इपेपे तोलेन थांगनबा मिकुप्ता ममित खांगसिंग ममित सिंगरका मतमदा खुल्लसिगी अकोइबदा लांथेंगरिबा सिंगदुगी खोंचेलदो हौना तारे शासे टेक्टिइदा हयुम सिरबा थबागसि सिख्रेदको आइगिया खंग हाइजबा महै कया हुसिंग सिबु चुमथोकनिंगाइ कयारक सोलबसु खजिक खरा फाथाबा नत्तना मपुंग फानदि फाबा ngamdreni हाइदा मखुत ये थांगुदना मथमक मयाइदुदा थोलगलिबे इखेंगदु नादना ये इखेंगदो मुसिन वoi मसिंग ताकपदि अमाइबा तोलेन खांगली मागी थबाक याइसिदा कैलेंग सेदुगी मतिक मियाइदन युखिबना महु सेना महु कारे हाइबदो करम तौगनि सिरि करी खुलाई सिजिन्नरगा करी पांबै सिजिन्नरगा मसिगी महु असि अइना हातपा ngamgani कैलेंग चे खुलाई असि मतिक अइरबा खुलाई मसिगी खुलाई सिना याइ तंबा फाउबा माइथिबा पीबा याख्रिबनि मांगी मतमदा हायुम सिदबा अइगे पुंसी सेंगसेलसि सुम सासिलकदौरि मसिगी महु मयायसि आइना कोक्पा ngamdaba तारबदि सासि वारिदा हायन लंपाक दमहक अमुक हिपथारि नोंगदोला त्याथक दममिन अदु येंखत अमुबा लैसिल सिंगना मरेंग चतना खा उवांग हाइरिबदो तोलेन उरि मसासि खजि ngawrang tawrapugum tawri akoiba sidadi taibang kanasu leiba uba nati amaiba tolen hantak muka anirak subo oina mamidad usinkri hantak mukti mahaki minmang maktada mahaki nung siraba matau karungi ikheng naimu pungtai tairaba saung sabando mamangda tol hainana lepaga lairibada tolena ori
karong asisu mamita mapira siena oi ikheng nai mu marak ada thangna bami kupta amai batolen amuka sumami adu khangpang phangai ngahak ta phawba potha gi uitha gi haiba phawba yadre matau karong bu amuk hananing sengkra matamda masada hen singna ba hen kalaklam ai tau karong nong chuk mai kai ashom na sulai tri ai ne khang lei sani pa laingam no oi ne kudum chan kai nong pok mai kai su sa na pa mani ne kudum chan kai awang mai kai da leiram gadra awang mai kai da leiram mani hai mati thasedi kongi khunja singna da adumak tarai ne kudum chan mangam labang aptini adu dai gi tau karong mai kai garom da fatraba khuyum singi makhan da ta krabra ita karong hai na machilla son ma makhut aduna lai mai re nam laga hawgana ba khai dun khotnari adu amai ba tole masa du lengkhat hawgat pangam dre matang sida ai karino ai sa sina shuk yamna kang son thak le basibo hai na amuk kashu hipthai malem lai mai du long na ta basina mahakiri nungai sabi ama oirari mami ado khawang ona matau karong adu uningba matau karong hi maram de khangning bana langtak naram yamai betole mata masida ikhange khangauda amai batolengi thabak yai sidagi karigumba ikheng nai mutana ikheng iput phawgum I probro laun kaphalaglam amai batole masin du ya haidana laori mathabak maya siding kaphalagli basi ngarangi numitasu Siraba karong haksan thabak yai du degi ikheng nai mu kapthora khibal ani asina manari basine kari da bukhenari ga amai batole makhut ye thangba oi thangba duna iput phawna ikheng kapthar li du melaga mak masinga phudok na khang nya kimi kopta ikheng phaniam na kapthok lamle hai ga chap amuk khakri mathabak mayai du di yeng ikheng pung tai banatana atoba sakpa amata uba phangti kari matau no aina tawri basiba ai sasi ashima sum loira gadra paya ki lok singa makak amai batolen yu wakhol de lakni sumi ai gi sani pa mani gi makhul puren khul sidi Sidi hidak phangba duk no khullamani sumna tangi madugi sidi hidak adun aigi sada phawri ba senga khulasi okpusungam gani thabak yai do hori ba ikheng iput phawdur iba sib kokpusungam gani aludi makoi khulasi nongshuk thangba singma somdani haidna mani matam da soi ma da hai ki balai ri sani pamani na hai wa mai ke somda hai ya hai ma angam bi thadana hau Masado to haya mafam sidigi masado khawang singna makya chiklaga ma nungsuk mai kaya somda nungsit ki mamang thana masado phugana paiduna la singa du singkhong ma pa du yobaga po am tar ge singkhong adu na makok tu yai selega ma tai makok adu amukan na pai sena khola du khang masa se sukta sidarabani asum ne yai da fawa mai batolen akan ma saina ni phawri ya ki tarang se mikuk khargi matungda mami manado kuro na akoi badu yengi adu pungmam mambaga oibani singa sinaga marui kok pani mai kai karom dno hauri basi haibu mak khangba ba phangre ma ki masada su mangal oibi yaba posak amata su haujikti yaw trabani kari tawga bano haibu khangre masilda mahak ni pambai leitraba matam masida sebi mama po mahak pu sonja bana tana mai tolen ka ki leiramde yum sidaba Laing tau shana mehi nanayo ay ba ay sama pangal pinabiduna ay salit tincang kaisa libasi magum mapap selak libasi masiw amok tadi pandri ko duro bagi nayo ki mata mo jera basunong pung mamma na mafumasi numidang hingga pangkakoy ay ba amok tadi pandri ko duro bagi simip mapo isa singi kumayam na wali ay aroy kamtan biyadri umsidaba haidun ma lak adu amai batole masasi mapangla la sopung sumda khiduna mafam adudagi khongka phara sitna charmlaga adu mak bom tuna wakhol ta duna lek thakra boy matam dia sumak hugsin nongchuk thangma mai gaida pungloi loi mapung phan
laingam hat betuk paloi kri mang lan thengnari ba lambanari ba siga mapa tolena wakhal ta dana lairi ba singdum madugadi yamna thamna draba nongsu mai kai ngak tin anisi adu laingam nga sai ma khai mapa gi mong mata odu urudri hauji khakeda tongna thakna nongsu mai kai tinu laimu sing si mahak na hat paloi ka matamda mai kai koi we sumye nai awang mai kai su takri nongsu ki saruk na marep laina pak thok khul la sigi di aina loe nongpok mai kai su itak tak lang lagani adu di kha mai kai khak tangai ram lagani hayum sida ba haidna lainga madisu nomudula te athaka pai khalaga akoi budu koi na leiragi ngai matam sida laingam na mapa tolen bu mamit likhulli na thiraka matam da mapa tolen gi sakam bu phangdre somna tangi mang na la na uri basi si yoling nungbi madu khakta temu laim ayama yom sali badu da suro naina o nairi aduga mayama mani na sho nongpok mai kaya sumni kha mai kaya dum taksila tun temu laim sin pulak na taksina ha na bagi tamak ta hotnari badu masi khakta mahak na koi ai gi pa mai ba tolai ni kara ischit khrabra mai kai kha lai khangna laingam na sum yangi aduga mang uba thiba phangba marai tri Aigi pa hamai ba tolendi mai kai karom da sit kraba ipak plak pa karong adum ipa hamai ba tolen su thuk kraba aigi pa hamai ba tolen haida mak lak machil la digi kon thangi na kau hol adu masani pana lak tan kaurab iba do mai ba tolen ta na masin maya adu pong musing musana mak mahu adu hena kan masapun na shandok pa horli kaileng se adu magi makhwang na kanadi kaileng se do mag iyap sin purak iban timin tagum na do haigi pagi khongol liban haigi athoi ba thawa madi oiraga hayin lai kha thangba ko khunjela shonda mag nungsit ki mamang thana paisin kri amai ba toraina da masadu tarang marang amada mahudu ki mayai na ngaurabani mamin asida masanu pi mayom bi tha adama oduna lairi masil la dusu tamna ipagi mayom bi haina shon thangna na shon ba horaglan tarang marang amada magi manakta masanu pi mayom bi sipam laga mago mamai mapok nan thabiduna thawal tawbi bagum tawri magi loina be lu siri udi matama sidari masani pa laingam na khama gaida koi thi bani mapa asibu adubu kha mai kaida tinmu laimu maya maru akoi budi yang ka matamda mapa tolendi uwa phangdri masirigi mak khui akoi basira koi ne laiduri yengi tinmu laimu singa se pulap namah khudum chandri phaudi mapa mai ba tolena thawai tharam dai matam madu phawa khulla sira samga potharam ngani haibase mahangna thajeru ba khalu nati maramaduna khulla sigi akoi bida koi ne laina thiba horak elai mikop kharagi matongdadi 시리ದಾಗ ಹೌರಿವ ಸಿಂಗ್ದು ಮದುಗೆ ಮಖೋಂಗ ಮಪಾ ತೊಲೇನ ಹಕ್ಷಾಂಗ್ ಮುಷಿನ್ ಮೂನ ಅಶಿವ ಮಗುಂ ತಾರಗ ಲೈರಂ ಲಿಬಿದ ಓರೆ ಮಸಿಲ್ ಮಯ ಖರಖ ಕಂಗ್ಲಗ ಲೈರಂ ಪ್ರಪ್ರಪ್ ಸೆನ್ಸಲೆ ಲೈಂಗಂ ಅದುಗ ಮಪಾ ತೊಲೇನ ಸಿಬ ಮಸಾನಿಂಗ ಹೌದೋಗಿ ಮಥವ ಮಯಾದಿ ಇಖೆನ್ ಪುಂತೈ ತೈನ ಮಖುಲ್ಲಮ ಹೋನ ಲೈರಿಬಿದ ಓರೆ ಮಸಿಲಿಗಿ ಮಹಕ್ನ ಖಂಗ್ಲಿ ಮಪಾ ತೊಲೇನ ಸಿ ಶೋಕ್ಲಿ ಪಲ್ಲಿ ಸುಂಶೋಯ್ ಶೋಯ್ದನ ಮತಮಸಿದ Sabchan kan mga maudrabadi mapun sigo oina mapa tolena si handang mukti aroi wa kongpam oina si kragani haibida maramadunu mahang na sunung chup singa si khangmani na singa sigi akoi bida maki kuchi akoi bida mga fudok an thiba horakli adu matama sidadi singa sigi akoi bida mahang na thiba yaba thirabasu pungko kokpam oi bani kari sup sidi hidak lo phangba kauba leitri lainga madu mapa tolengi manak sang silaga baba Ai mama yo tolen karina to yosio ai na pangni haidara thajero sidheira su phakte ko nai baba karino ai sai bakte thugli baba amai ba tolena so mami aduda mori mangal pum maksilatna masyan pi mayom mi shakam da mahaki mama ai do thangna ba khonjel da mapa bu ko nali bu khakni mahaki wakal la du uzari ba mami oina masani pa lainga maduna uolaga mapa hasibu kari da uga da bano haidara kan kap Baba Hai adu masashi niktuna phana kawra basutadi mapi salam ta mapari ikheng nai mu ta na mathabak ki thurak iba mapa apu badu fauba laingam gi mapi tana pung yom ngyak ti asumna wakhal tarang sana pumang bu mapa to lengi haksang musin murai narak labasi ko lag kapli
khangli mapa to ling na kal da su kaireng se yep le ram li bu kaireng se sin leng bo ram la ni khai bu khangli mami ta ma pi ya ta ma ki pambai hai bu ma shi khak ta mangai ri hai na khan na khu ye thang bu da mu lai tieng li ba khu si ya kon bi do ma lok thok li hai gi nung si ba khu si ya kon bi ai gi tho hai gi su he li ba nang na nga si de hai gi pa gi thawai mi rel chi hap na ai gi pa si bu hingan bi ai gi pa gi hak sang ka ya ng de tin na ai gi pa mai ba to len bu nang ne thawai hap bi ko pa karong gi ma pham da ai na ngam khila ba apok pai pa to len gi ma pham da din nang ai gi ma teng pa ba ngam pi ai na lai ngam makut ta gi khuchi ya kon mi do asho ko ma pham khut la ga lai ri ba da khuchi ya kon mi do makut ka pa na na thil long nam silaga ma pa to len gi ma mai pa non thar ga hek ning ne kap khoyum ma pu ma ki wayal teng bang khuchi ya kon bi do ma pa to len gi thabak ai asho ko ma pa da tham ba sana ma chu lang tik lang ngam do mai illa sana ma so mo ngang selak e hai rega sana sha ma hi phudok na amai ba tolen ni asok ko famadu jara jara hai ni chup chen kre khuchi ko mi lai ngam su ma pi ra sien mami adu tarang pang ying la le thang na bang kup ma pa tolen na do teng bang la boy ma ki kusu kumil thana ha ma sum ngam jaba do ha na gom na han selak le adu amai ba tolen man pang le hai rega hagole masani pa lai ngam na mak ko la ga lai ram le bu da hai gi nong sibai pari lai ngam pari lai ngam hai masadu makut tap pari gi baba amuk nau na tai bang pala si halak le na baba hai na mapagi matha nang ko la ka kapli asok pu kari su lai ki amai ba tolen gi masasi han ga bu pop lawn pakali sok thaba khaurang ba kari su pok tre tolen su masal lai ngam masibu nong si ko la ga isa pok sa bagi mahai ya haling asidi siraba asili ba ki thong na yaung na asiwa ko ba khoyam lai na paloy nya dra ai bu pubiro ba do nangin na tik na yai na napai miram le na sidam halak pangam le dra nong siraba gi pari lai ngam isa pok sa bagi mahai ya hali napagilaman nang namikup silagi singbang ngam labani napagilaman marik amata fao banang don rabani pari nung sida ko ipari hay masasiw nung sina mahak na sena koli lai ngam gi makut ye thang bu utup sauram bu su kochiya ko ni bu hek masade lok thong mapagi mag haksang de ten ki badagi jara jara hanjela ka han go na taibang mioi ba sagong saban on kai hamar homdan ibada o kaubru mahak to no fet ton yi ha kaya re nung si khabano yeng lai ng thawgi kumhay angat pani masani pa lai ngam matam anam bada masara napal taloy na dun kuchiya kon bisiga loy na dun lairak pani adu mapu mahak kumhay himatong inna ngasi no misidagi mahak haksang gi kuchiya kon bisi loksin kredana masamang na kusinaba masamang na loksin kre mapu mahaki lango langdai oiriba amai batolena masi pum namak nasamang ki kumhay na nasamang na taibang amoy ni yaurabani ko amai batolen nangtani kulay namadi chilna kut na warak pangamdrabadi minung sikhat na warak pangami haibasi ngasiri amai batolen nangtana uli mamang di nasani palay ng masibo nang nawarak watiema ngam tatuna lakpani ado mga silagi nasani palay ngam maki marip mawang ba mahak ngairi chat panapal pum namak amuk halak loroy tekredana lay ngam nasu mapatulen gi mafamda karong gi maramda siyang na pum magmiku asida tambli kudak asida amay batolen makpan tabayadra masani palay ngam galoy na kula ka manigi mayom na dom lakli ashom da sutin mu lai mo da pulap side na si yoling nung birial madi ibu do bakang magi matik mayai khajit phang na manina phatrabati mu lai mo mayam du tang siningi saktam lawrga yotra leidna khonari ba singadun temu lai mo do loi silak la tanjani nong modola tia thakta amam balai sil tan lai ke ngoina pungpai pairam ba disu tapna sandokiduna hausikti nung sagi mangal marang oina khajik mafam da phang ba horakli makhoi gi purin kulasisu
Amai batolen matau karongi asiba ksang du oiram libatu ubud kok ti ton phau tu sungki ba khangau de masa si seng khai bugum nikpani kari matau no si haibin chen silaga matau karongi haksang du makon gi haidun to adu makut masa chap pai magi taibang khut asina shuklu ba thenglu ya roi matau karong si haidun mata masira khangau da nong modulatia thakti amum malaisil tana khomjilamba laisil mang phai do haidu ki baga mapa sanan ungsa mangala dun hak thing Karong asiba haksang lutam yayak. Nung sama ngalat na yayo matamda, karong masadi may kuway maniuloy, kaba horakli. Amay batole na sukangli, mang iyeng batataw. Handaki, tam tirabalan pamasida. Mahak amadi, mataw karong itaway asibo, law gadabagi, honaramli hayto. Matik mayay layba, yik na ba sinya kway di ikiningay uway badi. Amay batole Karong makoy anisin. Lain nga mamadi manina tongan kay. Matik miyay layri ba makoy anisigi. Taway mireo si tabak yay si tikising na bahay na. Ikingi put pao no hot na ramani. Ado bu usil na sin amay ba tole dikan mga mahore masal lain na. Ado karong asidi asiwa haksang oy na hausik hawtar galayri. Matabak mayay put kum nagkari kum. Aho makoy lamadi pali lok lang. Imong nga siyom digi layri bani piyangang sing su thok narak. Laingam na. Baba. Kulak karong asibo. Isa laingam. Napay na kari ko mamakagkang balay. Yengo. Mang latari ba makuk asinawang ulaga layri ba. Napakulak pa karong asi. Matway yaw ba asiwa haksang haibido hausik di oira bani. Maki haksangi indri kayano mihol sa mga nipal pum naman pungsisi ahing ba mata yawdr yengo maki yet hango kumbi yasi musin musali basi maki makwang saru sisu payik na yet adom da tong tok lagalayri saru mabiya si tebel adobo yam nangak libadi maki haksang asina ahing ba amago tagat-tagat tik na layri ba sinay ni nakli ba ikem na yung tay siya rabasyo. Ado na. Baba, kari. Baba karong asibo. Amuk han na. Mado ay na hay bang amdi. Kari kong ba ay koy na. Taibang kun na hep masasida. Kasik tang oy rabasyo tiyeng basyo nurabata rabasyo. Ay pugning wakal na sila. Tasi ba masit naman layri ba si sumang kragan. Maki ahing ba amagum tagat-tagat tit layri ba haksang si. Ay ko'y kunit tiyang lo ba bara-bara patana apumba amadum olak laga manam tsin horak laga da. Adun sok pa tiyang ba hoksik yaro. Mata masida. Ulay mo pum na magto hat paluway na dun. Saura ba layri linjaw isaktam lauraga. Makong adun malang pan mareng chat na matik na tauraga masi sirong pan ba maniyado yung masi may kay tamlakli sumang mapasik masi pao payag le haraga kudakta taibang miwoy bagi saktam pal untok laga malem lay may tamado law na taray makukurap kudak kulaga makukunurup na lay may tatay si yoling nung biri ladasong amay batolen niya may kay tam na payag le haraga kudakta yoling yay miril sirong da ole haiga tarak amai betolen gi yet thang makut aduna thangkalaga ta long ogla makhang yet thang du dieption kai kolgilami singdu khajik amani degi sumanga sig akoi da koi ne pungthan kai amai betolen aso makhoi singadu da karhongi asiba haksang sig manak sangsin ba yaroi hain hai Tolensu wakal tara thokna maki khangja haijaba mahai loksingi oiba khoyum panglon kayasu mahak ningsingjaduna masana wakal kanna thathari matamasida karo maki wakal da kari gumbak amakak khangning ningsingakladuna ipari laingam amadi ipari mani hausikti pumna makasi haukri mafamasida layriba ay khoyamatana karong asibo hingkatan mangamlaro laingam na baba ngay ko ipari adebo maki haksang asi amok tang laibak yeng oy na ay na pukning da ningsari ba simak sum oy ba taragadi
maa ki hek pokshibhi masani pi abishna maha khaktan ngamgani adubu aina koi ne laini yanglakpada khulla sidadi hausik abishna laitri abishna karai de setki hayoi pari laingam nangna mapa hangtak te yengna ba thamki haidna masanu pi yado hatu khrabra tasingna hayo nanak naru sauba nahakina sada poltana yongki wani mamangi matamdadi ngakpi haitabana hakni haidan masada awaina dum on sanamai batolen shauseli masagi mawasi yengna ni magna haiba lainga khuru khuda kullaga mapagi makong khoya karatuna baba adum nadi haibi ganu ain mamangi matamna apishna gi mafamna thoki ba pumna makhulla sikanna mokhona ba apishna na ta ki ba awaba ta sadu punum mapagi mafamda hai tolena aina sungtha tha jeru dabani ludori da tawri basi numi singum kaya ni di surekli napa khula pakarung asin asumna lairikli basi numi singum tari ni henki batara badi ha adumak ai khoina tha jeri basi ngam laroi adumak asiba oi khragan taibang mi oi ba ai khoina sirga amuk hingalak pa koyom laige kanglon sijina ba hai basi tare ni asigi manung de kaptani phana matik mi ai leiba mi am oi gera phana kanba khana lai ma pok oi gera ai sam oi basu laingam numi tare ni sudri hai bagi mari makong pum nam khai karom khasik tangai da samna de li adoi ba tara badi hausik itaw karongi masa abishna gili khulliruwa ma ko mafam sida purak pa khai basi kanagi mathau nei pari laingam na mapangal pumnong phutok le har hawalaga baba nasa hai gi thaudhangi nasa ina ngam namak abishna du mafam sida purak le hairega khulak pa karong asibu hanagum na ahingba mo hengani masagi mong matawdu da makshu pning thawna kubak purok puri tolena isa pok sabagi ayada shau thok seriba aisi ipari salo mafam madon da khoyum timu lai mu ama talai roi matik nyai leiba ama tana hang thengnaro na ki na pangal na thauna na su apisna du purak pringam adu na ki nabudi naro sing pum namak aduna ma ko mafam du digi taraina na hang mafam sida purak pangam godabani salo hain khudak asida laingam tha kai khongburo yamata suloina ba yar na thanna chat kadoni hain amai ba tolin masani pagi mafum sinaram aduk laingam mak haujikti masada matik miyai haiba to bam te yaudra bani malang pana pai ga tawra ga chatini haiba su yaud isam chamatai bang mioi ba haiba to mo oira ma ta sengna mayol sumna pukau khul ye mai kaida sen boi lak adu ma ki masada lura ba laingam kashum sanga de gi karam na be sna sib lok to kani haiba sigi wo hang kana yom ma makha tana kumtharagani karamna kumtharuba ngamgani khudakta kumtharagi khudakta lokhat pasung ngada banati taru yamna lukraba mafumamani adu mapa amai batolena khairakhiba naki napangal sama pangal nga mahakpu lawba ngamgada banati naki nabudi narok singna khakta ngamgada bani khaibatu matang mangna ningsing asum lakpana laingam puril khulgi thaptuk lak pukau khu yauxilakli khuldasigi akoi bada pungko kuna amuba kalitana leiting oirega leiram le nungsagi mangal di yamna phangdi timu lai musing pumna sikrabana khulla sidi kayada ingna sikna kuntak lan siwa khullamadi koi mamangi matamna mahangna pungthu thugai khraba khulakpagi sana sangai du tamna sangai sumang yai du lainu kuthana lairi bad ore mak chang shelaga mako non tharagi masada jingthabagum karigomba akiba madi phawi kari tawgada bano haida mahak wakhal shumba hawkri huthariba lainung surung adu ako yuda mahak koina lain yen adu magi mamita pamba yamata uramdi karino haina hosik paikhat kadaba thaudangsi ai aramba ibudi ro sing season nuduna abisina siu aina pukalak pangamgada bano mafumashira thauri tawraga kongani haira su thauri li sangsu leiti adu thauri leiba taraba suma famashira thungdaba thauri di ai koi gi miram lena sida di lai roi ayo sida ba he tai bang sebi ba ko to laba na nai ngon dai pa mai ba to lena thawi ba sang hing sibu khari
nanay ay gi ibudi iraw singasina ipang pangsani ipagpagsina nahan makay layram libra nanay mo na pinabiro do loksingi po kay mapuna haki pinabiro ay ba maay batolen gi at hangak na ay ginung siyabi api sinasibo mafumasidagi lautok le hayraga mapahamagkan jamang amasu ohenbiyo hay na nanay mamay nung po ulaga kurumi mahaki masada garisu kanaba amadi oiramde mapu maha khoiram labas hanjin khoirammi adubu mapu mahakna karaidi manguna pambay amadi pirakadagi masatagi mabudi marok sing sisinaraga kangadabani haidana hairak lebadani laingam nungmit asigi nungtilpo phaw mahak mafu masida mangna wakal chungni puren kulla somda su yengi mahaki mateng pangma mapa to lende laidana miyoi amata phaw laku udi kari pambay tawgadagi haidana laingam madu surungadagi manakta pamna amuk sumak pambay laita uthari badu de yengtha dana lay nakalama romdana amuk kamdauri karongi asibam haksang mamay may thong mapadu dani amay batolen munnigi yengga lay badu matamasida masani pamani na mapagi manakta sang laga haijarre baba ay ipang panglab chawbang ina odogi mateng aingonda pangba yaba pinabiyo hauzik phawba laktribasi lanphamda saruk yarogi waraba soktaraba chaning thakingba khawrangbadana thallaba ai naw laingam kari pamay mahakna pairangdaba mahaki masada sumatik miyai layaba kuchiya konbi sui pamay batolen gi mafamda sinabikri aingonda yaba pinabiro ai gi naw laingam gi mateng pangcharugi tolena nung shiraba ai gi pari mani masidadi nanaw nung shiba naki nakataba nung shiba minungsi thamlagano napamay batolen aina mahakpu thakribasi paukhola masuni sangeng amasuni masidi mahak matom ta atatai oina pangthok sagadaba thabak taibang kanagi mateng yawba yadi chalo adugi sarpudi na sadawari ninga saidi pothajari hairaga tawgadaba na tawjarlo mafamashida koi siliba kunja singsu yumda hanbiro awaba lanfamda numit kayani saruk yarubagi damakta tumda sadabana khawrangna shoktharaba yangkong siramai thong saban ngakta uri hakchang thakpiro waba pumno pothabiro lani singsu mangaire amata ngaklagunu hojikti ngakpagi mathau tadre nayum da loina mak pothanru chalo haina mai bitolena tan kibadagi loina mak amate hekle mawda chatkre Sumang maya itu dah lahir berkarung di hak siang itu amai betul mana tak paham lagi. Mana dia itu mak lihat pelai itu yang lagi. Nakala somna lain amado. Numidang orang dia matam yok silak pa. Numit na tasin kerama matam yok silak lagi. Pambai dia itu lain amado. Sud hai nama pita na sukap. Ngasih numit na sida ni. Mang saya di lain orang yang lokok ni ngasih. Numit na sing karakter sangam dai sing ye marum dalu lam dai itu pau mamit na mang yang. Kari roy na tahu kita ba? Kari pambay no kay ba na tahu kita ba si? Ay gipa amay ba tolen sina so ay ngonda ibudi iraw sing tahu kita ba ni hay? Masida ko kari ibudi iraw sing sizin na kita ba no hay ba ni ay sung asay igi sung maya ba sung ni? Kang dela ay pantaw mahang na ay ngonda apang masiri bra. Ay napahang kita ba si kari no hay ba ni da? Kang dela kong si sang na tingtok lagi. Oh kong ikap pa na piya sa gadra kang ni. Laingam se sahiri na usa iba angang ni sawong sawana kari ko matawdog amadagi yadabadi pakhang ni saktam lawki bagiwani haito rak liba wangang sing si ipang kapang ba amagumnani mahakta mabudi marok sing haibadumadi angang law sing haire dana layambul layrugo ni sok angang ama oy bagi masada matik ni ay sili haidana mamangi matamda mahak mangairi haidana sasaru bagiwani amarom dadi yamna samkrabani laingam si Mako ka koro hot. Ay na saunin na ko, misisyan o isalaga ko. Ipa amay ba tolen naki, mingkay amok tam sulam na niya. Masin, hut lang mek siyong takrabadi. Api siya na kanbra kayo, ay suplap sini siya. Masin na paragadran. Laila aga kanbigin ni sunati. Ipa amay ba tolen harikpat, kanaso kanbi ba lakwe hay. Ado sumo yaroin. Ay na sikrabadi, na makmahang lagani. Ay siya yadi. Ay nipa tok ba yadi thawai oi ma ki damakta thawai thar basu ai thana mahak pudadi kalamdi haidun laingam do
mak mabuk ingphirai sia phau adubu mak phana wasil da haija sonjare haibagi wani khari wakhalno khari blogsing no mak tan gadribsi mak numidang ni matamni oisilaki ayeng manuksina huru ruwaidna masade sisila mak to pakta senna lung surungdagi mapal da phangna utobi amagum leiri mapa to le lakpra purian kun tam krabadom da yeng badi lepana tilaingam nakala marom na kam daur tamya telkhul asida lairiba khunja singado makoi harau te amna adumak lairi taruya dusu maki mapuroi ba sothena phuge aidana dab tawbadagi mak amuk hanna haingangam leram namda sasi haibadu haikidri mapuroi ba kiba nupini adunabu yumoina pan laiba ngamlak limani mamangi matamdagi mamsilak liba matamasida makoi matai manangna lairibado yumlak amada khangphok amamuk sagat piduna thamlibani makoi khullasi gi akoibada numidangi thengjelak laba matamasida singlai singa lao khongbena lakna phana sanabaki makho khaktini tari mafamasi isiksi matamasida simla dudi mahaki khangphok tugi mapala sumna thorak laga dari masa adu da phamlaga turel mai kaya sumdi yengaga lairi mahakti khangphok manung adomdagi Lucina ita hayang manuksinaga sitpani ita nangbu ingdabra haibani nga sinongning isidi nungsit ase kankre unpuwa nungsit po silini sangoni ita nangbo kari nga sana tangnaba langliba si sari hairaga hambi mayang maangda tha nungay ba wari sasi kadulwag ita nangbo haydan hay simlana ita ay di saning tanging nga bukpok treda ita ga isa mayombagi saroda yadi ima khulakpi sadrabadi ayu saro maksu khulakpi haiduna sukau aduga amukna ima simlana amuk sukau aduga amukna ini haiduna kau ngak ki mingau angang wibi mayombi sina simla sir kauribasi sathure ni pi masananggo ima di kari mata saning re haiwani ngasaya sangat paduda ising su takatna thakseluri aisi yaroi ko ima khulakpi ima sadrabadi ai saroi harisin nakanamada Lucina ngep awna phamtharak laga haita angang sina su yadri sathu asilaw kaidorabagi ita yawdrabadi koi karamna sagadabano ita na wakhal manglibadu khange o aina loina ma khanglabani kari su phataba nangloi kaidorabagi nata aina ne lasibu ngakliba khungakpa lining thauge mafamda hayu kadana aina thauni parai siatani phattabagi khudamdi phangde apanungai ba ngaktani aingonda piraklibadu aina nibadane ipuroi ba khaktagi nijabanati ha tada karong kisu isani pi makoi pulap kisu yauna nijari bane kariguma phatanungda thoklabadi lining thausina sakina amadi pirak loidrani ita masi hairobda simla lamne matamda mata aga makoi ri turende lujabada phadi pharaga taw thagiba masam phauba taw thagibado maduni makna ningsingliba masama thansu tusu adubo Lucia madi mayombini yamandabadagi maktu khangpo unungda sangla thong sejana lonsilaga sana thangaba singadu sara namidangi matamasida naha amanidi khollasigi khawangda hankalanda chatpasu yaunai matamde dumal iyapalaituna satki ahingi matamdi oisilakle onthok anukning khraba haibaduni laingamna tawribadu ma puksu lamana thabat labani aram khawrangbatara masadu yomlabani tumsu tumning tumbasu yadagum taw maki wakal sidaluk libasi kari pambainu kari loksingno paikat kadabasi haidana mathanda sumurum sonjai ashkangdreda aigi pa mai batolense kuchi akwan bisina matik maya hamni hingalubadagi khangdi ping shoira bara khangdeda asaklu kraba laidung surung sidagi loksingna pesina bu lokalo hairin mak yaktang satlaga mamong nupini makshu thanga pukhalapadi yai mek yadrabasu atamani da ko tamani sumatai thoini atusu yaroi asaya makuk to korogoro khoi laina tumnaga tumning mani kari tawgada basibu hingi matam di oiram lagani si ai sabu ki matam oiram lagani mamai mani kado makuladun para nalai pambai di laijeda laingamado mama nung sibi lusibu amok ningsing mapa to lenbo amok ningsing aduga mamangda apisnaga mahaka haukiba punsi wari singado mathang sum ningsingwal pakata
ahingi matam ko oy puning nung siba matam ko oy inglaba maliyama lang naga masada yaiban laingam mamitagi mapita kiba khangauti lainung surung adu da among iyang thai mamlaba du da amahangi matamda ma ka saura ka iriga ka jaw ka mafamasuda la ka matamda lainung adum dai mahanga kandi kaning pambay di laita abisna na wana khang na saina lawa gi makhodo mana kung sida am ana ningsing na tarapugum taw abisna aise matik sadaba ni pahama haibido aina nang kan mangam jarakte ko nang magkudong tipo mafamasida tana awa sinakol fang na tatabat emulay mo na nang bupot na ito na layri haibasi tam kuira bagi mamang di kang labasyo wakal tanah wado na ay sang lay siya ba na talantang ginateng pang mangam na laki ba ko ado po nang manasya pirang bapatraw ko yung singado tum na hatrapaw ba nang bukan mangam da ba ay sibo atik sawa mira ay bo hinglubagi karik kanagada ba no ay na nang bunong siya di Tebang pala sila sanggam ni ngay karisulay ti hangla tiyatak tutok libat masinglangam na nalay ba tatawan misak sing sidari nang inung siba na ay gitamoy lakano sila kudum sen manabuhili nang bu ay oy na mapumahang tambiram tri matiksada ba ay nang nung siro ba nang ipon si Arya madamang apisana hay mamitagi mapi oro laingam lu talang apisna bu masil tung na kauna kong ikapi ta sing na laingam masin apisna bu di asyak matik nung sijaki ba masay makay mahak na apisna nung siwagi karisu wakal sila pudok lo bading singo ba tawdi ay hindi matamasida makasing ba matamoy sing na nung siwa daw tasing alod pa yada na may thong da thoglak pa masil makakangak pa matamoy da mamita ba do uda gira kangdi lainung surung masidagi karigumba law mo kola makak pugat na taba horak laingam su maduga talang sinagi saktam pisanana maki puning sontaraw matamda wa piki ba kaya nung sinaloy na kiba kaya do ning sing na maktikap lainung surung masid tak nik pa horak laingam madudi maduga taway na sang di maki tarang ngamara tao na apisnagi wakol tao hik na kapli Miku karagi matungda lainung surungi lai khanung masidagi ngala ba mangala makak mali matiata pau na pugat paurak lido handak pugalak iba mangala siri tarang ba mani hiyay mangal ko mani laingam su mangala na pugalak labadam mamit na mapida na yum labadam mangala dom dingin kalak miku karagi matungda lainung tudagi mangal yay ni yum laba apisnagi sama hagsangado lainung surung matutagi tao kalagli tapna aduga laingam gi mamang do tao na lairi laingam wakal tong mang yang na chen silaga apisna hayan apisnagi sama hagsang kon kibaga pugalak lama mangal punong mangkri surung niklamba surung gi mako ngang mam tarama do sulekri apisnagi sama hagsang tasing bo oina laingam adun ko laga sina ko laga kapli Abisna hayan masibo oy amay betolena masani palay ngi mafamda lauksing pukay thaiba masina so atak na badi nungsi basi khaktan khudum san mangammi haibadan mamangi matamda abisna na so fatabati mulay mo kaya na thawai haksang sen na bakot na ningai ma ki nungsi ba ma ki haksang pum na magti laingang gi mafamda sina kre laingam gi oy kre madumak asin ba oy mana tinulay mo na taway ga haksang gabo setuk na bangam kita amana amabu tamoy singa nung si marikan kraba si mayay siraga ba apisanado laingam gi mathanung da yaw na haksang da bu sena ko nung siraba apisanagi saktamado madu yeng sa laingam puren ko gi may kaira makong awa ba sok thaba mata laita laklam